saki tok tondo diramoti lakaki torope maramana hopia debataki dosumarihona oslohaki sonang doa ibana dona mandongan hiau aporiki nang bunga-bungai rodi sudin natino palai namet-met na bagai ibana dona marmudu honi torope maramana hopia debataki dosumarihona oslohaki sonang doa ibana dona mandongan hiau osrohaki sonang doa ibana dona mandongani tu debata dopa kirimoki di tanah laut nang awang-awangi ibana do haposaki tok tondo diramoti lakaki torope maramana hopia debataki dosumarihona oslohaki sonang doa ibana dona mandongan hiau aporiki
bana dona mandongani Horas, selamat hari Minggu. Damang dainang naoddo pe maddohoti parmingguon di Huriatta HKBP Keramat Jati. Hami parhaluni Huriatta pasahaton selamat beribadah madihita. Ada orang so masuk kita tu minggutta tapake masa ngobas tikina hohom martangiang mahita di bogasan rohat tabe. Amen. Tapuji matuhatta maredehita sia buku edeta nomor 10 sada tadehon ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di parbadiana tumo palangit dohot tanoon. Amen. Gok asini rohani Jehovah do tanoon. Marhite-hite hatani Jehovah do majadia kalangit. Marolop-olop mahamu alea kapartigor mangasahon Jehovah
talupdo sude marede akan ujur marroha. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mauliate dohami tuho, ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean marhite-hite hamamatemi, ala disodangi ho tanoman nami, asamar pakirimon namangulu hami ala ni haheheon mi, dang pola bema biar hami mida hamatean, ai hodo ulu nami, ruas mudo hami, di paucat todo hami sian haholomon tu hatiuron, sian hamatean tu hangoluan, atong pargogoi mahami mamuji dohot mangoloi ho ari-ari, pasangapon ho di habangsa di bagasan haporseaon na mangolu, pai masahat hami tulabungmu. Amen. Hudulma huria. Maredehita sian buku edeta 100 lalu taedehon ayat 2 lohot ayat 3. Tangihon hamuma patik ni debata di minggutta misericordias Domini sadarion imana tersurat di sada Tesalonik biddu 5 ayat 10 alu songonon ma didok madok mauliate mahamu siala saluhut ai ido di pangido debata sian hamu marhite-hite Kristus Yesus ido sahatna atau ngora pangido gugu mahita tu Tuhan debata ali Tuhan debata pargugui mahami mangulahon na hobartu patikmi. Amin. Marede mahita sia buku edeta 424. Tapauduk be marohata
tatopoti madosatta martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala amanami para siroha. Dang lomoro hammi dahamatean ni pardosa. Mulak manian parjahati tu madikodalanna asa mangolu ibana ido di pangidoroham. Alani i ubain hu pangidohami. Sai sudati matoru-torum asa unang mangonai betuhami. Sai sesa sudedo sanami asa mangolu hami di bagasan asin ni roham. Sai pargogoy mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuhasan di dosa. Songonodo hatani Tuhan Jehovah. Nunga diar sahi hoa marhitesian akka dosam. Jalanunga dilojai hoa marhitesian akka hajahatonmu. Au tutu. Au sadiri mana lesei akka pangalau sim ala ni hadirioku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amen. Maredde hita sia buku edeta nomor 440 sada. Hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion imana tersurat di buku pangukapon bidu 5 mamukasian ayat 10 sada rodi 10 opat tajahama marsikat soring dungi mamereng maau gabi hubege masongon suara ni torop suru-suruan humaliang habangsai nang suara ni akka parngolui dohot akka situai ia torop nasida marloksa-loksa jala maribu-ribu. Suara nagogo nasida mandok, natama do biru-biru, nang terbunuh ni manjalo, magogon dot habisara, dot sahala dot hamuliaon, dot hasangapo, dot puji-pujian. Gabi hubigi masora ninasa na tinopa akana di Banua Gijang, di Tano, dituruni tano rodi na di laut tung saluhutna na di bagasan akai madok puji-pujian dohot hamuliaon dohot hasangapon dohot hagogoon di saliling-liling nama di ibana na hudul di habangsai dohot di biru-birui.
ido sahatna mertua do akan tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Maredehita sia buku edeta 574. Tidak ko maha porseau tai songon nahina tidak ko nidongat ta saha porseau di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan natumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian siatot di parbadia adorang sohabubuhan ido tuhatta na tumau na bernit di panghuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tubanua toru dung ditanom na mulak mangolu di arepatoluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun di debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tutanoon manghumi halak na mangolu dohot na mate au porsea ditodi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akan badia dohot dihasesaan ni dosa dohot dihatai nama dok mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate dohot dihangoluan na sora suda Hodulma huria tabi gema tikting di huriata Salam. Tabi gema odolan ni ting-ting di minggu ta Arianon tanggal 1 Mei tahun 2022. Saudara mawi pelayanan. Parjolo goar ni minggu ta Sadarion minggu tanggal 1 Mei tahun 2022 ima Minggu Misericordias Domini gok asini rohani Jahoba do tanoon topik ni minggu marhaposan tu Jahoba mahamu percayalah kepada Tuhan paduahon bari tanah sorang nah di hari Jumat tanggal 10 Maret tahun 2022 di basa-basa hot tuhatta do sadadak danak bawa di keluarga calo situa Ricardo Atur Sirait tubuni inata
Stefani Mariana Boru Sinabela Sian Wik Makassar Sada Ipasdo dak danaki suang songoni lang natorasna tolu padidion nabadia di hari Minggu sadarion tanggal 1 Mei tahun 2022 di Parmingguon pukul 10 WIB patupaun ni huriata do padidion nabadia tuyanakon ni huriata gudangna pitu halak opak ma bawa jala tulu halak boru ruas ni huriata opat ting-ting naing marabagas ting-ting paduahon naing majalo pasu-pasu parbogason ma Arnold Juanda Siringoringo ruas ni HKBP Kramat Jati Sianwik Kalisari anak niya mata M Siringoringo tubuni inata Sumarni Boru Silitonga Dohot Orwana Lin Teresia Julia Boru Simamora Purba Boru niya mata Wasker Simamora Purba tubuni inata Hinsaro Tua Boru Silaban ruas ni HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati Sian Jalan Datuk Tonggara Wik Kramat Jati Sada pamasu-masuan di Patupa di hari Jumat tanggal 6 Mei tahun 2022 pukul siawib di HKBP Kramat Jati ting-ting paduahon naing majalo pasu-pasu parbogason ma Benny William Sihobing anaknya mata Maler Sihobing nahinan tubuni inata HS Boru Manalu nahinan ruas ni HKBP Kramat Jati Sianwik Bes Taman Harapan Dohot Orwana Santre Aprina Boru Malau Boru Nyamata Jugan Malau tubuni inata Herlina Boru Siahan ruas ni HKBP Cikampek Resort Cikampek Distrik 26 Labuan Batu Sian Cikampak pamasu-masuan di Patupa di hari Rabu tanggal 4 Mei tahun 2022 pukul siawib di HKI Hariara Silaban Resort Karunia Silangit di pasu-pasu tuhat tamasa Kaparsari Peonda Sida 5 ruas Nataba Mamuka sadarion Minggu tanggal 1 Mei tahun 2022 tajalo do gabe ruas ni huriata ima keluarga Prandes Reynaldo Sitio inata Melissa Jocelyn Boru Napitupulu baru Marhasohotan inganan nasida nuaeng di Jalan Sarbini 3 nomor 10 RT 07 RW 06 Kapong Makassar Wik Makassar 2 Romawi Pakobasion Marturia Parjolo pencarian talenta musik Han seksi musik ni huriata mabuka tusude ruas na adong mempunyai bakat vokal dohot instrumen musik gitar drum piano, organ, biola, saksofon, trompet, musik tradisional. Asa dohot bergabung tu pelayanan musik. Asa mendaftar ma tu Alitia Boru Siregar telepon 0812 8754 3090. Dapat duahon Thomas Sormin telepon 0896 5581 0633 Tolu Rumawe Pakobasion Diakonia hari Sabtu tanggal 14 Mei tahun 2022 Dewan Diakonia dan Seksi Pendidikan laho mangulahon seminar pola asuh anak dan remaja di era digital
na dihohotan ni orang tua sekolah minggu dohot orang tua ni remaja di gedung gereja HKBP Keramat Jati. Opat Romawi, lain-lain. Parjolo partangan wik, boy mata jaha dewarta naung dikirim marhite WA wik tabe. Keduahon program tahun kesehatan untuk bulan keluarga dan pendalaman Alkitab bersama keluarga. Boy mata jaha dewarta naung dikirim marhite WA to wik tabe. Patuluhon persembahan perpuluhan. Di Minggu Sadarion tanggal 1 Mei tahun 2022 kita pasahatan pelian perpuluhan. Jala tapasahat ma dung sipul jamita melalui amplop naung di patupa. Ting-ting tambahan pertanyaan. Pertanyaan wik dibagas keluarga P Manalo Situa N Boro Sebarani wik Keramat Jati Sada. Songonima sahat ni ting-ting di Minggu ta Sadarion Horas. Marede mahita sia buku edeta nomor 222 mamukasian ayat sada laus tapa pengume pelieta kantong sada A dohot sada B.
Dameni debata na sumurung sian salut na roha. Imana mangaramuti ati-ati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas. Di hamuna amanami nanami na mandohoti ibadah di pukul 10 marhiti live streaming. Salam sehat madihamu sudena. Jala rakmahita manangihon hatan debata. Tong di hamuna saluhutna amanami nanami tajaloma barita nauli tuhita saluhutna di minggu ta sadarion imana gabe turpuk jamita di minggu Misericordias Domini sian buku Psalmen bidu opat mamuka maisian ayat 2 satrodi tu ayat sia tapai tiutma di bagasan rohat tabi. Tangi yang mangido haluaon Ede sian si David sai alusi maau ale debata ni hati gerakku ia hujouho jala palubang au jupa hagogotan asi maruham diau jala tangihon matang nyaki ia hamu pinopar ni jolma sadia lelengodo lea rohamu di hasasalauki sadia lelengodo haholongan ni rohamuna naso hasea jala dioromuna gabus unang so boto hamu marhasurungat do dibain Jahoba aka hasyanna matua ditangihon Jahoba do molo hujou ibana holsohon hamu hian ma asa unang dapotan dosa marhu sarima rohamuna dungro di podoman hamu asa sonak kamu pelehon hamuma pelean hati goran jala marhaposan tu Jahoba ma hamu laddo aka ma madok tung ise ma manupakon nadenggan tuhita alai ale Jahoba sai pasodakon ma tuhami sodang ni bohim gumodang dolas ni rohaku dilehon ho sian dinasida di hamamasa ni gotilon eme dot anggur nagabe situtu sonang doau hupapeak huhut mamitor nok ai sasada hodo ale Jahoba pasonang au maringanan ima sahatna hurian itu hatta madok au persea marhapo satu Jahoba hamu macai murado alebihado sasitong na terjadi di tonga-tongan na masa di ngulutta mampu dohita marhapo satu Jahoba nangpe di bagasan parukilon na bolon di ngulut tahun. Coba anaknya didiamkan sebentar ya. Hamuna kadongan turpukon mangrupi hita songo dia do hita mangadopi ahna masa di ngulutta apalagi songon halak na porsia songon na poso ni debata tunggu dangdo situtu hamaolon di bolus di pardalanan ni ngolus siganup ari talmobi maradopon keluarga maradopon ianakkon ido nama cemaul molo mangadopi aka nalaini hiraboi do pehita mangadopi
Ale molonga terjadi di tonga-tonga ni dirita sendiri keluarga ta anak kota amata inata hangita na manusai hita songo dia do hita mengadopi dang murah HP amang inang ido na masa di ngolu ni Raja Davidon pergumulan naubalga di bana ima anak konna namar guar si Absalom didok bahwa diguari anak diharap podo anak naboy mangrupi ibana anak naboy sa pakilalaan lo mengadupi musuh hamaulon HP na terjadi balik sado amang inang justru Raja David manangihon sengo dia ma pemberontakan ni Absalom tu ibana. Raja David dan langsung bereaksi secara anarkis. Utago do dipilih ibana. Mangulon, menarik diri sian hamaloni. Lau do ibana. Sian Jerusalem dohot sude keluargana nang songoni aka namangula namangrupi ibana do tujuan asa maluan nasida suku-sukun apakah Raja David dang memiliki huaso lo mangalo pemberontakan di Absalom. Ahli psikologi patuduhon bahwa orang yang marah sangat mungkin melakukan kesalahan karena kemarahan menyebabkan manusia kehilangan kemampuan pengendalian diri dan penilaian yang salah. Tarida ma songo dia ma si Absalom nadi rajai ima rimasna bola mamunu ibana tu si Abnon putra ni Raja David sian adokma inata si nomor 2 ala Anggina si Tamar terjadi ma ima tanda kutip diperkosa. Pasti do Raja David muruk di mana dungi si Absalom melarikan diri tu Gesur. 3 tahun ma ibana mamulik diri dungi buhado Raja David dang muruk be tu Absalom. Ale dung mulak Absalom tong dope ibana tarimas marsakap do ibana lam memberontak muse tu amanah Raja David. Kamu nak kadongan di bagasan situasi nasongonir dirajumi Raja David do keterbatasan laho menyelesaikan masalahna
alani di pasat ibana do sude tu debata. Merespon masalah yang terjadi menimpa dirinya dengan tepat. Pikiran, kepala dingin, tidak seperti membakar dengan api, melainkan memadamkan masalah itu dengan air. Kamu nakadongan ido na taida di bagasa turpukon. Songo dia ma Raja David marhaposan tu debata. Pabuahon sude holsoni rohana. Angguk-angguk na tu debata. Ibana mamilit mangulon satokin. Sian konflik na terjadi dan memutuskan untuk memilih waktu yang istimewa rabdoh debata. Asa pakilalaan na muruk, na kecewa di bagasan kesesakan dan gabe mabain ibana mardosa. Ngulan mangasahon debatado ibana. Dan langsung serta merta majalo alus do solusi. Alai pos do rohana dituani na manangihon dot mangalusi. Pangiduanna. Hamu nakadongan di sebuah tulisan rangkuman singkat sian buku The Secret of Better Life atau perjalanan mengenai jiwa yang mendengar. Nah di Suraton S. Indrayani Dohot G. Gunawan dikatakan jiwa yang bahagia itu salah satunya kebutuhan untuk didengar. Kamu nakadongan isi nasolomo rohana ditangihon suarana. Mulai siadek danak remaja naposo bulung natoras keluarga muda, keluarga sedang, keluarga lansia sudedo makarikoton tangion au. Ale pertanyaan 3% mahalak nama nangihon. Pikiranna rohana. Gumodang do hita makatai sian nama nangihon. Mengolo secara struktur tubuh boy mau digabarhon si makudap belga alai si pareon met-met. Tidak ada yang mau mengalah. Ikon monang doau. Suara nagogo mana monang. Halak na hohom dianggap dang jolmai. Hati-hati kita merpikir songoni. Pemulihan Raja David dimulai ketika dia menemukan tempat pengaduan yang tepat. Ima debatana manangihon. Holan debatado na betul inganan ni hita halak na porsia. Lau mga luluhon na masa di bagasan rohatta. Ya dong pe keluarga dongan. Ya nakon sementara dui. Satokid dui. Mak sibuk aku.
Ntar deh ya kita bicara. Ntar kapan pun gak sampai-sampai nanti. Nggak sampai susah omakna, bapakna, natorasna. Masih banyak ini kerjaanku nanti lah ya mak. Kita pergi jalan-jalan. Aledang marna saut. Ulan janji, tinggal janji songoni. Ido na teri dari bagasa turpukon. Songo dia ma Raja David. Pasti do secara hajolman muruk ibana. Aledang mengulo dosa ibana. Allah ditemukan ketenangan dalam jiwanya. Di dogma invokasio, kemarahan harus berhenti sebelum matahari terbenam. Efesus 6 ayat 26 127. Apabila kamu menjadi marah, janganlah kamu berbuat dosa. Janganlah matahari terbenam sebelum padam amarahmu. Dan janganlah beri kesempatan kepada iblis. Manat kita disi mulu muruk kita. Hamna kadongan. Mana boy taputik turpukon tuhita ganup kita masing-masing di sini. Ima naparjolo bohado hita memanage emosional ta dengan tepat. Gunang asal sudi, ya tidak ada angin, tidak ada hujan, keluar kata-kata mutiara yang tak enak. Udok mata mutiara padahal dang mutiara kan. Hati manginang, ya. Burju inata mangalopa ngadi parade si panganon tu gelengna Roma gelengon tak enak masan mama, lebih enak masaan si dongan itu katanya kan. Iya, itu gambaran kehidupan. Lebih hado hita songon halak na porsea mampu mengolah, memanage, menguasai hagiot ni daging tai molo muruk pe songo dia ma ima tai ngok ma debata parasi rohai di bagasan hita martangiang pola do didok di ayat 2 saya alusi maau ale debata ni hati guraku ya hujauho jala pelubang au jupa hagogotan asima roham diau jala tangion ma tangyaki alamat na tepat debatado nagabe inganatta pangalualutta saliling nililingna ala terbuka do debata dihita salutna molo di bagasan hasusaan ningolutta didok di Matius 10 sada ayat 20 lalu ayat na hafal doon ayat na mok doon didok ma Roma hamung tuau hamu akan naloja jalan asorat asa hupasonak kamu ido naikon tasadari bahwa adong do debata narade kapan saja di mana saja kita menyampaikan perasaan yang tidak nyaman, yang tidak senang. Bohado hita memanage amarah itu ngasongon hira dolok naing pultak. Ya, ya do diberi kamu gunung berapi manang dia mai doloki, ya. Sudah memang waktunya dia harus keluar semua na di bagasan butuhani doloki songoni magabaran ni halak molemuruk ibana alai halak na porsia spiritualitas do haporsiauna mangrupi ibana mengolah dang mabain destroy lem susah alai buhado asa konstruktif asa denggan
di ujung nang naparjolo ima tahilalama bahwa sedang muruk au. Sering kita mengatakan, saya tidak marah, cuman bicara saja. Tapi nggak muruk gimana? Perlu dohita manada dirita prasatang sedang muruk kau ala binain dongan dang lomoro aku tibana didok Profesor Raymond W. Noraco, penggagas anger management di tahun 1975 menyarankan untuk menyatakan diri sendiri, aku kesal dan hal ini tidak bisa jadi mengaburkan penilaianku. Jut rohata jalata dogma ini tidak bisa jadi mengaburkan penilaianku. Ido sitong au, sitong doau. Tadokma tu diri tersonguni. Sude madok au do nasitong, au do nasitong. Dan disadari bahwa tongdo jolma na memiliki keterbatasan. Psikolog Deborah Rosman menyarankan kita membayangkan bagaimana caranya asa malua hita sian murukta rimasta, nafas masuk dan keluar dari jantung sambil memikirkan sesuatu dalam hidup yang paling kamu syukuri. Ketika kita bernapas, tahilalama jantung tai mardalan, jala disima detak jantung tak madok molia tema Tuhan di lokodope hosa hanguluan diau. Jadi terjadi madisi klik dan saya berpikir terus di persoalan alebihado memampukan diri mengatasi masalah. Napa duahon menenangkan diri sendiri. Perlu dohita memang retreat. Kesibukan luar biasa 24 jam hita amang inang sudah luar biasa kesibukan. Tidak mengenal lelah padahal badan ini udah sakit. Bisa utok-utok tapi mersahit. Dengan menenangkan diri sendiri. Mengalihkan pikiran pada apapun dan siapapun yang membuat kamu merasa lebih baik mengenai diri sendiri. Semakin cepat kamu mengalihkan fokus emosi, kamu pun akan semakin meredah. Kamu nak kadongan jojok dohita misorientasi. Gumodang dohita dikuasai di persoalan yang ngolutan nama ragami sian buhado au asa margogo au mangadopi amang inang alusna diajari do tuhita sudena ima di ayat 5 dot ayat sia ikon tajalo maon taulahon maon ta praktekon ima di dogma di ayat 5 holsohon hamu hian ma asa unang dapotan dosa marhusari ma rohamuna dung ro di podoman hamu asa sonak kamu sonang doau hupapiak hut mamitor nok aisa sada hodo ale Jahoba pasonang au maringanan di hata Heber wedomu di ayat palimahoni hata sonangi diam imah bahasa Indonesiana di ayat sia pasonang au towo sibeni make me dwell tinggal tenang diam. Di hata Indonesia 2 hali do hata diam. Sonang pasonang au maringanan. Jahoba pasonang au maringanan. So dia maon gabarana. Boy tates molohita sedang lau tu podomata borngini.
molo tapi kiri sudika na masaon bui do gabedang bui mau do pita dang nok matata sampai manogot niari dungo hita sampai sadarion ra bulak si malongta alai halak na marhaposan tu Jahuba iko bui do sonang bakilalana unang terjadi lamparah di ngoluna ido pertanda dang porsia do pe ibana di Tuhan na mangapuli na malgogo na masmasu ngoluna hamuna kadongan buah do carana asa boi ita hubungan na denggan ma tapariahi tujuloni arion pos barohatta di Tuhani ibana utakas do banada hita ibana natukdo na boy mangurupi hita siya dirita na gok hagaleon keterbatasan rapuh sebenarnya manusia itu alai ala memiliki haporsion ibana memiliki iman dia memperoleh kekuatan baru dia memperoleh semangat yang baru kehidupan yang baru pengharapan yang baru ido sasitongna halakna porsia hamuna kadongan minggu sadarion ima misericordias domini gok asni roha ni debatama tanoon debata di bagasan Kristus Yesus nang hei sian tanomani na mangaleon hamonangan dihita sepantas nama hita madok moliate tu debata sian sai paklata muruk rimas gasa-gasaon emosi dan terkontrol ingot tita may amang inang molo dang taingot lepas kontrol na terjadi ima sasitong na ibana dang porsia di Tuhani halak na porsia ko balik do muse sabar tabah manangihon akan ading ganima diulahon alis kusukun buasa molo didok debata para siroha satu sudi jolma gok asni roha ma tanoon pertanyaan mengapa banyak terjadi penderitaan kebencian pertikaian di tonga-tonga nih hajol maun peperangan terjadi ma perang Ukraina do Rusia do lanasingi dak kola perang negara antar negara boy terjadi dang sonang paklata maradopon haanggita inongta amongta yanakota dongatta saulaon sahaparadoon saulaon di bagas joroni Tuhani taingot ma Tuhan tidak pernah janji langit selalu biru tetapi dia berjanji selalu menyertai. Tuhan tidak pernah janji jalan selalu rata, tetapi dia berjanji berikan kekuatan sehingga orang percaya mengalami kelegaan akan hidupnya. Kesimpulan ni jami tahun na parjolo. Dodol tu hita sudena. Unang ragu be di pambahenan ni debata di ngulung. Ibana pola sampai mate tersilang alai mulak mangulu ibana dari patuluhon. Itu pertanda marhuaso do debata di atas ni salut huaso ni portibion. Kohom mahita. Ido didok di poda tulu ayat 5
marhaposan tu Jahoba maho sian nasa roham jala unang marpangusadeako tu pikiran sendiri. Hamuna amang inang di basa-basa Tuhani hita pasu-pasu nagudangi habisuhon hamaloon arta dohot kayanak kota pidong partai kotaingo doi basa-basa na si Tuhani do natajalo di nguluta titipan itu bagi kita termasuk tu hamuna amang inang na maboan yana komuna laho tardidi di bagasan Minggu Sadarion. Bohado hamuna mengerajumi pasu-pasu ni Tuhani marhite yanakon jala padidion na badia teda manang paritian na malua ma siya dosa hamatean bahkan hanguluan saliling nama perjabar ma tuaka na porsea alani dang cukup holan mabuan yana komuna tu padidion abadia tugas tanggung jawab buah asa porsei bana manada Kristus parholong ni rohai ima na kesimpulan ni jami tahun mulak mahita di bagasan dame amin martang yang mahita moliate madiho ali Tuhan nunga hujalo hami hatam na badiai pergugui mahami Tuhan lao marhapo sa tuho di tonga-tonga ni regam hamaulun na hubulus hami Tuhan takas do di daho ise do hami ganup jolma nagale do hami pardosa na gudang do hami alani homa ali Tuhan malu hami sedosa unang pasobu hami mangulaon hajahaton makosomi dongan nami manegai dongan nami keluarga nami alai ajari hami Tuhan son halak na porsea ima tubuh marohan na masih haulungan hami sama hami buat kami tu adopan mulai Tuhan akan toras nama boan yang nakonna tu padidion na badia di bagasan Minggu Sadarion urupanmu manasida Tuhan laho mengajari kaya nakonna menada holong mi menada hodo si palua parguguamu nasida saluhutna mengadopi namasa di tonga-tonga ni nasida tutugok hamaulon lai merdongat toko Tuhan mergogo manasida boy mangalehon pasahaton barita naului tu yanakon nasida buat kami tu depanmu Tuhan aka sudi aktivitas di tonga-tonga ni huriamon baik di kegiatan ganupari dohot di tahun kesatian nang pembangunan pasu-pasu ma hami saluhutna leon hasadau ni roha leon haserepo ni roha lau mangulahoni asa tulus mai Tuhan hobar tulomo ni roham nang hubok kami Tuhan aka ruas ni huriam na di bagasan parsahiton baik na dirawat di bagas nasidabe bahkan di rumah sakit ima amang situa STR Siregar Yuliana baru si Tohang amang situa B si Dauruk nyonya Hutagalung baru si Manungkalit nyonya si Manjuntak Rosita baru si Aan B si Barani nyonya H Aritonang Lince baru si Morangkir nyonya Panjaitan baru si Manjuntak nyonya Manurung baru si Litonga Relus si Torus nyonya si Han baru Tampu Bolon nyonya Marpaung baru Purba nyonya si Rait baru si Torus Ka Marpaung nyonya Sintua si Mamora baru Aritonang nyonya Panjaitan baru si Barani nyonya Manulang baru Gultom nyonya si Hotang baru si Mbolon Daud Panjaitan nyonya si Torus baru si Rait amang Sintua F Aritonang M Marbun nyonya Sintua SMT si Matupang baru Nenggolan nyonya Pangaribuan baru Samosir nyonya Maniuruk baru Mancorang
Amang sintua butar-butar nyonya gultom boru tambunan, halundang boru siregar nyonya tambunan boru si manjuntak, nyonya sintua sitorus boru dolok saribu, nyonya sihombing boru tapea, nyonya SBP siregar boru siaan, nyonya MS si pahutar boru tagalung, BMP marpau nyonya panggabean boru tagalung, Anton siaan sabar siregar, nyonya siregar Festi boru sianturi, Monika boru sitorus, nyonya Purba boru silaban, Hendra si manjuntak, inang sintua LRR boru sormin, Janusi sianipar, nyonya sintua nenggulan boru raja guguk, nyonya sirait boru si manjuntak. Tuhan pasatami ma sudi nasida tu tanganmu nabadia, asa jama ma pamatangna do partodionna, asa malum nasida Tuhan ala binaini asini rohami, tong pasu-pasu masude ka obat na dipangan nasida, dohot aka dokter, perawat, keluarga, si panganon na di jalur nasida gabe paritemu may malum nasida, tunggu dangdo nasida nang leleng marsai Tuhan martaut-taun, asi roham baluan nasida Tuhan sian hagogotani, asi roham tatak manasida imatang yang nami Tuho, tong jalo matang yang nami nausobok kami marte Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Merede mahita tapasak ma peliatta. So
na amanami nanami masuk mahita tu acara padidion nabadia tong samangrade sudeka ama ina nama buan ya nakona lau tu padidion nabadia marede mahita. Nami na di Banua Gijang narodo hami tujulom mabuan akadak danakon saya si maroham jalo manasida gabe anak komu pasu-pasu jala pargogoi manasida mangiahi hanguluan sugut marite-hite Tuhan Yesus Kristus amin. Atau kamu akadongan nama buan dak danak si didionon tangiok kamu mahatani Tuhan Yesus laho mahamu tu lihat portibion ni nama dok akasisianna podai hamu masalut bangso didi hamu manasida tu bagasan guarni di mata ama dot anak doto di porbadia ajari hamu manasida mangaradoti saluhut nahu to nahoni tu hamu jala ingok ma saya do nganakku do hamu ganup ari rasi rasa ro ajal ni hasyanganon manang ise na porsea dot ni didi dapotan hanguluan alai naso porsea hona sogot tangyok kamu ma dot hata natar surat di surat ni si Markus adong ma akan nama buan dak danak tu Tuhan Yesus asa dijama alai dibicang akasisianai ma nama buani jadi dung dida Tuhan Yesus si sogo marohana didok ma luas samu ma akadak danak iro tuau unang orai hamu nasida ai dia kasih songoni do harajau ni de mata na tutudo do nahudok tu hamu manang isi pe anggo sosongon dak danak ibana majalo harajau ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul maka dak danaki dia pehon matangan na tunasida mamasu masu nasida atong hati dako kamu majolo ha porsiotai au porsea au porsea nama tetar pajalo ibana di hau pinasilang natu atu bonoto rudung di tanom namula mangulu dari paturohon namana ikut suruh lau lutus yang kata joba amanai parbukuna suatu selesai di sini ibana pai mamulak sogo tanon mangulu halak namulu dot nama kate au porsea jalan usada wira nabadia kuliah atau kanya alak Kristen akan nabadia dorot di asisa dosa dorot di hatari namandok mulak mangulu sogot dari ni halap nang mate dorot di anguluan nasura amin atong alusi hamu mahata nahusukunon naparjolo dipangido hamun waing didion akadak danakon tu bagasan nina hina porsen muna alusna dipangido rohanami dipangido rohanami dua BH naolo do hamu mamudai anak komunaon asa diboto jala diuton nasida hatani debata alusna naolo do hami tolu naolo do hamu marsuru nasida tu gereja do tu perguruan ni huria Protestan asa gabe ruas nama ngolu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna naolo do hami atong tapasa manasida tu debata marhite-hite padidion nabadiai romahamu
Ale Kinara Putri Sirait hudi di mau tu bagasan guarni bata ama do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guarni ton di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan de bata maho di habobongot mon tu bagasan harajon di bata ro di saliling dilingna. Amin. Ale Otniel Hosea Marpaung hudi di maho tu bagasan guarni bata ama do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guarni ton di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan de bata maho di habobongat mon tu bagasan harajon de bata ro di saliling dilingna. Amin. Oke. Ale Morado Marcelino Situmorang hudi di maho tu bagasan guarni bata ama do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guarni ton di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan de bata maho di habobongot mon tu bagasan harajon de bata ro di saliling dilingna. Amin. Seng. Bentar, Morata. Ya. Aduh, cocok. Oh, seng. Ale Morata Matias Situmorang hudi di maho tu bagasan guarni bata ama do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guarni ton di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan de bata maho di habobongot mon tu bagasan harajon de bata ro di saliling dilingna. Amin. Nah, udah. Sudah. Namanya benar Haryara Leon Natama. Ale Haryara Leon Natama Lumban Tobing hudi di maho tu bagasan guarni de bata ama do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guarni ton di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan de bata maho di habobongot mon tu bagasan harajon de bata ro di saliling dilingna. Amin. Ini kembar ini. Kembar. Enggak ada gitu ini. Siapa duluan? Kakaknya mana? Ini. Mana namanya? Oke. Satu-satu ya. Dekat sini, dekat sini. Bapak, kenapa nih Bapak? Iya, dekat sini. Ini Judit, Joanna, Judit ya. Ale Judit, Joanna, Teresa, Aditama hudi di maho tu bagasan guarni bata ama do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guarni ton di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan de bata maho di habobongot mon tu bagasan harajon di bata ro di saliling dilingna. Amin. Geser dikit si kakak. Iya. Ale Joviana Meilani Margaret hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus
do tu bagasan gorniton di porbadia. Amin. Saya diramuti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagarsan harajon debata rodi saliling dilingna. Amin. Jong mahamu ama ina na mabuan yanakona tardidi martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nunga hupasatami akadak danako tuho jala di jakokodo nasida gabe anakomu marhite-hite padidion nabadei asa masuk tuhurian ni halak Kristen nasida di tanoon jala gabe panean di hanguluan saliling nilingna asima roham dot dia kanatoras ni dak danakon saya pargogoi jala ajari manasida manugunogu dak danakon tuho asarap nasida taruli dia ka arta ni harajonmu. Amin. Jong mahamu saluhutna marede mahita. Kon ma peleata martangi yang mahita ale debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silon leon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus hupasa tamima sian na nilehon mi tuhami plen nami tuho sejalo may gabe uap na husus di jolom pasu may jalaramoti asa parasya kami pelianon peti bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim asalamu tadahami godang nislelon mi tuhami asalam girgir hami mandok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di banua gijang saya pinorbadia maguarmu saya Roma harajaonmu saya saut malomani roham di banotongaon songona di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togihon tu panguncunan balua mahami sian pangago.
pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasorhon madamena tutodim. Huriani Tuhatta dihamuna amanami nanami nunga sipul be ibadah parmingguata di pukul 10. Selamat ma hamuna kaya nakonami majalo padidion nabadia jala di pargugi Tuhani mahita marhaposan tu ibana. Horas.